Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, бүгүн Тиэргэн биэрии солбуллубат ыалдьыппытыгар, көрөөччүлэр болҕомтолорун сүүйбүт Тамара Савиноваҕа хас да төгүллээн ыалдьыттыы кэллибит. Биһиги бүгүн вегетативнай сибэккилэри отростактаан хайдах кыһыҥҥыга үүннэрэри үөрэниэхпит. Өрө, Тамара, үтүө күнүнэн. Аха, үтүө күнүнэн дорооболору. Онтон мин эһиэхэ көрдөрүөм. Бу вегетативнай сибэккилэр сиэмэннэн үүммэттэр, отростагынан эрэ үүнэллэр. Ол иһин бу хайдах олорорбун эһиэхэ көрдөрөн сүбэбиттэн биэриэм бэйэм хайдах олордорбуттан. Ото бастатан туран буорун кэпсиэхпин баҕарабын. Буорун торфяной буорга олордобун. Бу миэнэ агробалк диэн. Уонна бу агробалка кыратык туох кутабын? Перелит иннэ көстөр дии. Уонна обязательно фитоспорин кутабын. Бу фитоспоринын быһыта уонна Бу бу огурсу гиэнэ оттон обычно били туох гиэнэ баар буолар. Оттон любой бу фитоспорин барытыгар тахсар. Итини кутабын. Уонна оттон сииктээх буолуон наада буолбут обязательно. Хэп, уонна бу мантыгатын стаканнарбын кыратык хаһабын. Тугунан? Салгын киирэр. Салгын киирэр гына. Уонна бу силистэрэ көһүннүн диэн маннык прозрачный аламын. Сөп. Уонна бу маннык иһиккэ үчүгэйдик сааһылаан кээһэбин. Уонна бастатан туран бу туох диэн микориза. Микоризабын эмиэ кутабын. Маны раствори гынан бараммын. Бу силиһин үчүгэйдик таһаарар. Бу барыта рассада диэн суруктардаах. Рассада диэн рассадаҕа ылабын. Уонна буолла бу маннык эмиэ баар. Бу туох сибэккилэр бары ыалдьаллар һэ грибковай ыарыыннан. Ону били олордоот да бу маннык барыта маннык ыстарабын үчүгэйдик. Һэп. Оччоҕуна дьиэҕэ ыарыы киирсибэт, атын сибэккилэргин харыстыыр. Эбэтэр бу маннык кыра фитоспорин эмиэ баар кыргыттар маннык удобнай. Бу маннык эмиэ ылыахха сөп. Уонна обязательно биһиэхэ корневин надо. Любой корневин, те бу маннык корневиннара. Ону бу маннык иһиккэ кутааһабын. Уонна маннык силиһин маннык туохту-туохту билин көрдөрүм хайдах гынарбын сөп. Уонна бу маннык эбэтэр бу манныктара суох кыргыттар бу маннык чистосвет деген диэни манна инструкциятын чөбөйтө куруйаллар маннык барыта. Барыта баар. Барыта баар. Уонна били истириэһиттэн иэн хайыырга бу манныгы эмиэ туттабын бу аш 101 диэн. Бу үчүгэй баҕайы. Уонна быйыл бу үчүгэй украинитель ыллым. Туох баар үчүгэй кэлбитин, хаҥа кэлбитин бэйэм ыламмын эмиэ туттарбын сөбүлүүбүн. Бу Ради Грин диэн. Бу сибэкки укорени гынаргар барыта барар. Бу маннык буолар убаҕас. Уонна биһиэхэ наада бу били ханнык сибэккини олордуохпутун. Бу маннык туох били сүтэн хаалбат. Бу үчүгэйдик тутар. Так. Наһаа били удобрениенан туттар кыргыттарга бу маннык наада. Маска. Аха, уонна бу бу бу, бу наһаа үчүгэй. Ууну ылан бараҥын бу маннык кутаҕын. Хөп. Уонна бу мантыката бу маннык сымнаҕаһа үчүгэй. Орҕооту маннык кытаанах баай баар буолар пластмасс. Бу манна сөбүлээн туттабын. Так, уонна бу рассада сибэккилэрин кэннэрэ бааллар. Уонна бу үүнэн истээн аайы бу хлорелланы туттааччыбын, ыстарабын. Ассыардаайы. Бу хлорелланы кытта бу маны буккуйабын. Хэ рассадалар бар. От нэдиэлэ биирдэ китэгин туттуох. Бу инструкцията бар. Аха. Бу барыта биологическайдар чэ курдук. Хэп. Онтон бу били сибэккигэ бу үчүгэй буолааччы. Били бу бу баларга хайын устатыгар били сибэккиилииригэр. Только балда бу били туга улаханын лаһатыгыт калия. Бу манна көстөр сүүрбэ диэн. Ити сүүрбэ диэн улахан да? Аха, улахан калий. Аха. Азот, фосфор, бортугута фосфор. Бу азот. Хэп, уонна буоллаҕына биһиэхэ наада уу. Уонна бу манныктар наадалар, барыта маны бэлэмнэнэн кээһэбит. Кыптый эбиһээтинэ наада. Кыптыйбытын хас сибэккибитин кырыйдахпыт аайы бу миэнэ бу туох бiri көмөс сайҕана бар дии. Ону туттабын маннык кутан бараммын. Бiri хлоргексин диэн. Ото спирт игин наада өссө. Хэп ручка наада биһиэхэ. Онно бу бүппүт ручканна бу маннык дьөрөбүт били. Силиһин маннык. Онно маннык анньан иһиэхпит буоллаа дии. Так. Уонна чэ барыта баар буолла быһылаах. Уонна перчаткабытын кэтэбит, потому что туох туох диэтэххэ били петуния туохтаах баҕайы, липкай баҕайы. Адар киһилиитэ мас ыстаҥныы сылдьар. Тоҕо иһин биир перчаткалаах үлэлиир үчүгэй буолла. Бэйэбитигэр үчүгэй дии. Перчаткалаах үлэлиибин. Стан ханнык сибэккини ылабытый? Аха, билин көрдөрүөм ханнык сибэккилэри. Дьэ, баҕана биири ылыахпыт. Основной тутарбын хайы. Кыптыйбын ылыахпыт, кыптыйбын то маннык обработкалаабытым мааҕы. Эбээтиннэ маннык гынабын. Ото дьигинэн ханнык сибэккини кырыйдыҥ да, ол сибэкки кэнниттэн эбэһээтиннэ маннык ото иһиллиэххин наада. Биир сибэккиттэн биир сибэкки ыарыы барбатын диэн. Ото ол сибэккибитин кырыйарбытыгар сибэккилэрбитин көрөбүт сэр бастаан. Саһарбыт, ыалдьыбыт, игин сибэккиттэн ыла сатаабаппыт турар. Доруобайдарын көрөбүт, үчүгэйдик үүммүттэрин көрөбүт. Сибэкки иһин би миэнэ эмиэ ыалдьар аххай. Уонна бэһэ Актара диэн ыстарбытым. Билигин, бу билигин күһүн сентябрь диэки клещ түһэр. Сымыттаары сибэккилэргэ. Ол клещ ол миэхэ эрэ баар буолбат. Тыалынан кэлэр, бэйэтэ кынаттаах көтөн кэлэр. Ону иһин биир суох да буоллаҕына иһин биир ыстарыаххытын наада. Уонна туохтуур. Миэхэ мин аҕыйах көстөр этэ, ол иһин бэйэһэ барытын эмтээбитим. Ол иһин куттаммаппын. Так, дьэ биһи маннык ылыахпыт сибэккибити. Примерно маннык. Хайдах быһаргын көрдөрөр? Бу маннык. Ылабыт. Бу маннык. Хаһы да ыламмыт ыламмыт маннык хайыыбыт. Агдарыйа дигинэ. Примерно маннык ылыахха да. Маннык ылыахха бааллар иннэ. Дубалартан ылыахпыт. Римманжеттан баһаама красавицам. Ото хорҕоолор буоллаҕына били бэккитин баатын кырыйан кээһэллэр уонна миэнэ бу кырыллыбакка тураллар үксүлэрэ. Уонна оннук кырыйдаххына били туохтур элбэх баайа туруостук тахха. Онтуката үчүгэй баа буолааччы. Так, уонна буоллаҕына ээ ити Ханнык сибэкки холобура сибэкки барыта түргэнник хайы үүнэр дуу эбэтэр тугуттан тутулуктааҕый? Оттон бу петуния үчүгэй һэп, ыларга үчүгэй петуния, например, да? Бу петуниялар барыта вегетативкалары ылаһаллар. Бу георгиннар эмиэ вегетативкалар. Итини эмиэ билигин сотору ылан көрдөрүөм. Уонна бу алисум бар. Бу алисум эмиэ вегетативка олорор. Бу алисум арихапырыс соҕус. Бу өр баҕа силистиир уонна туохтуур. Өр баҕа маны кинини сабан туруоххун наада. Били силистэннэ даҕаны били иһитин арыйан кээспэккин. Арый влажный соҕустугу сөбүлүүр. Сииктээҕи сөбүлүүр уонна ууну наһаа сөбүлүүр. Уонна хойукка дылы турар бу күһүн минус үскэ тура хайаабат. Онон наһаа үчүгэй. Уонна ыта наһаа үчүгэй алисум. Так, килэрбитин дьэ манна уура иһиэххэ. Дьэ уонна бу сибэккибин көрдөрүөм дии. Бу сибэкки турар дии. Ону баллаана бу сибэкки уонна бу сибэкки ол ыккардыгар хоннох таххар хэп. Үчүгэй көстөр көрө. Аха бу турар. Ньуучалыта пасынки диэн булар буоллаа дии. Ону бу бу турар дии. Бу, бу, бу основной сибэкким барда, онтон бу биир уга барда, оттон ол ыккардыа бу биир уктахан кэлбитсэ. Ону маны кырыйабын. Бу кып-кыра сибэккилэрин эмиэ ылан кээһэбин. Бабалары эмиэ ылан кээһэбит. Бу сэбирдээн эмиэ ылабыт. Наһаа үчүгэй буолбатах Улахан сэбирдээн дьалаһатыыбын эмиэ. Чэ уонна бу маннык кыччыгый наада. Биһиэхэ улахан наада уһук. Маны буоллаҕына бу били укоренитель бар. Бу силиһи бу манна уган ылабыт. Уонна бу ручканнан били хайаатаҕым дии. Ону маннык ылан баран. Уонна бүттэ. Уонна бүттэ. Дьигинэн бу петуния маннык чэ олордорго чэпчэки буолла дии да. Маны кыстатан таһаарыаххын наада. Саамай туга. Туга ол баар. Туга. Отон билэн. Дьиэҕэ оттон хайдах условия туруохтааҕый? Оттон миэхэ үчүгэй полкалаах полка оҥорон биэрбитэ. А то атыыласпытым онно биир полканы. Маннык илии быһан да ылыахха. Бу маннык хэбирдээн хайыыбыт. Сибэккитин олох эбэһээтинэ ылабыт. Буллара хэбирдэхтэн эмиэ ылааһыт. Көрдөр эрэ үчүгдик көрөөччүлэргэ хайдах Бу маннык кыччыгый 3 сантиметр игин эрэ. 3-4 эрэ сантиметр бу чыкаайыгы ылаҕыт. Уонна бу мантыгата ымнаҕас буолуохтаах. Бу кыбыс кытаанах буолла, илиһэ кытаанах хойуттахха. Уже ситэ аалбыт курдук болар буолла. Ол иһин мантыгата олус туох үчүгэй баай буолла. Бу манна мемнян ылабын. Били тырааммалаамаарыбын антыкатын ол ручка алламмыт. Ото бу бүппүт ручканы. Маннык гынабыт. Маннык гынабыт. Чэ, мин буоллаҕына бу ночное неболары олохтум дии. Бу олороллор ночное неболарым. Ону буоллаҕына бу били мантыкабын ылабын. Бу били туох гына дии. Техническай диэбит курдук. Онно манна били кырааскалыыргар туттаҕын. Бу кумааҕы үчүгэй. Били түһэн хаалбат. Оттон били маҕаһыын гена сыанньык били хоҥнон хаалар. Маннык гынан Отросток буоллаана, отой ити туга эрэ буолуохтаах буоллаа дии. Пасынката. Пасынката эрэ буолуохтаах. Пасынката эрэ буолуохтаах. Бу маннык. Онно чөбөтө аатын суруйан кээһэҕин. Хаһан гыммыкка суруйаҕын. Примерно бүгүн чыһыл Уһуна буоллаҕына ити ыйыталлар 3 сантиметр курдук буолуохтаах дии. 3-5 сантиметр. 3-5 сантиметр. Аха, манна буоллаҕына туох диэн ыйыппыттар. Дорооболорун, гладиолуһум успейдаан эмиэ сибэккилээбэтэ, хайдах үүнэ турар сириттэн көһөрөн дьиэҕэ олордобунуй, ыалдьан үнээччитэ суох диэбит. А, а то гладиол ону дьиэҕэ киллэрэн ол билигин туһата суох буолла. Потому что туох күн уота суох, халгына били сухой. Ол иһин улаханнык кини туохтаабат буолла. Лучше били туохтаатын ээ. Хортуоскутун ылла хостоон. Ото билин хаһан түспэтэ иһин тура түһүө этэ буолла. Бу буолла мин били махровайтан ыллым дии. Бу маннык. Махровайбытын көрдөрүөхпүт. Манна пасынката үчүгэй баайбыт. Бу иһиллэр үчүгэй пасынка. Улахан дии, үрдүк дии. Ону маннык чай илиитинэн да быһаҕыт түргэнник. Бэбэһээтинэ бэһибэккиилээн олох ылан кээһэбит. Бэһибэккиилэр сылдьаллар. Бэһибирдэхпитин ылан кээһэбит. Бэһибэккибитин ылан кээһэбит. Манна миһибэкки баар дуо? Чэ баар дуо, көрөҕүт сөп. Баар булла ылаҕыт. Бу маннык. Уонна бу били һымнаҕас өттүн. Бу кып-кыра дьэ, бу чэ полтора сантиметр курдук буолуо дьэ. Бу маннык. Эмиэ мантыкабар умньуубун. Кыһыҥҥыга ол полкан туһунан кэпсиэҥ дуу хайдах буолуохтааҕый туох уота игин да? Аа, эбэһээтиннэ били фитолампалаах буолар. Олох сырдык буолуохтаах. Миэнэ күнү быһа турар. Ото бу кыраларыгар киэһэ хараҥаҕа чэ утуйарбар уоҥҥа 11-гэ араарабын. Уонна сарсыарда эрдэ алта чааска турдум даҕаны холбуубун. Итинник петунияларбытын чөмөтүк олортубут. Бу маннык коробкаҕа олорор была дии? Аһаа, маннык коробкаҕа олорор буларда. Уонна бу били ханна уурдубун? Э бу баар дии. Бу удобный баай били кыргыттарга. Улаханнык бу барыта чөбөтө курулла иһиллэр. Стимулятор роста диэн Грибковай ыарыылартан диэн, стреһи тулуйар диэн, рассаднай диэн онно. Бу. Бу маннык наша дачаҕа баар. Уонна бу мантыкаларбытын бастаан маннык гынабыт, ууннан сытарабыт. Ынчатабыт, бу сирбит арыы былаарытын булохто. Харыстаабакка манна үчүгэй устарабыт. Уонна буллаача били ыалдьыбатын, стресстээбэтин диэммитэ мантыкабытын астарабыт. Удобно. Мен уже бүтэн эрдэ быһалах. Маннык ыстарабыт барытын. Уонна ити мені георгиным туох де, вегетативка де. Ол вегетативка георгины ыламын көрдөрүөм эрэ. Онтон вегетативка тоһох билис хортуоскунан үүннэрбиттэ хортуоскутун кыстаталлар. Гаражка кыстаталлар, подполья кыстаталлар. Хостоон ылан курдаллар. Курдан баран кумааҕы дьааһыкка халаппааннаан баран ол иһигэр олордон кэһэллэр. Оччо кыстаан таххар уонна саас маайыга ду ама маайы арый эрдэ таһааран тохтуллар. Билигин Бу баар. Үчүгэй бааһы бэккилэр тураллар бу. Үчүгэйин. Ити бэккин туһунан кылгастык кэпсиэн? Аха, кэпсиэм. Бу маны боллаан эмиэ заказтаан ылбытым. Агрофирма Виола диэни кытта үлэлэһэбин. Оттон ханнык эбэккин сөбүлээбиппиттэн билигин бу манна олордуом. Үчүгэй баа эбэкки дии. Бу маннык миэхэ түөрт өҥнөҕө баар. Наһаа үчүгэйбэккилээх. Сыта үчүгэй баҕайы онно дии. Бу петуния уган ылар раствора тугуй диэбиттэр. Аха, укоренитель диэн бу. Аа, бу. Бу маннык. Бу маннык. Буланы убаҕас буолар. Аха, убаҕас буолар. Бу манныгын, бу быйыл маннык. Оттон былырыын радифарм диэн туханнык эрэ туттарбытым, туттубутум эмиэ үчүгэй. Ото били бэйэм туохтаан иһэн. Бу манна наһаа үчүгэй көстөр бу сибэккигэ. Бу сибэкки умнаһа барда бу. Оттон былы бэһэбирдэҕэ барда, ол ыккардыгар бу били үчүгэй баат туруостак кэллэ бу. Бу маны, аха бу маны. Үчүгэй баҕайы. Так, уонна маннык эмиэ эбирдэхпитин быһабыт. Бу уолла сибэккиитэ. О, сибэккилээх буоллун да бэһээтин ылабыт. Бу маны эмиэ маннык. Эмиэ кып-кыра гынным дии бу. Өссө кыратык кыччатыахпыт. Уонна бу сэбирдээн аһа улахан дии. Ону маннык гынабыт. Сэбирдэҕин инник. Аха, сэбирдэҕин аһа хайаабатын дии. Уонна бу маны меламмын бу маны. Эбэтэр манна укоренительгэ бу маннык. Укоренительгэ уонна бу маннык кыратык ууга угаҕын. Оччо үчүгэйдик сыста бу маннык. Бу маннык. Куттаммакка бу укоренитель тугу да гыммат. Уу куттаххына бэйэтэ растворись гынар. Били ручка. Мантыкабын эмиэ маннык хаһабын. Маннык хаһыахха наада. Чону били наһаа травмаламмакка аллараа киирэр буолла бу мантыката. Маннык гынабыт. Эбэһээтиннэ буоруга фитоспоринынан уу кутабын. Бу маны. Били. Бу үчүгэй баҕайы. Бу маннык. Фитоспоринна уум маннык кутааһын. Хымнаҕас бырааттыы ужаҕаста хоһуллахтар. Бүттэ. Итинник. Оттон буоллаҕына хаама үчүгэйим буоллаҕына дьиэ эбэккиитэ. Көрдөрүөххэ эрэ. Дьиэ эбэккиитин бу функцияны сөбүлээтилэр бэххэй дии. Бу эмиэ функцияны Бу маннык чабыһан ылабын. Бу маннык ылыахха. Уонна бу бирбиэнньиги ылыахха дии. Бу бирбиэнньиги эмиэ ылыахха. Уонна бу чүөн бэһибэкки үүнэн турар. Бу барыта вегетативкалар. Ол иһин барыта сиэмэннэн буолбакка отростогынан үүнэр. Ол иһин кыстатабын, кыстаатаҕына буолла кини улаатыа, бу маннык курдук улаатыа. Оччо элбээтиннэрэбин төһө наадатын миэхэ. Бу үчүгэй көстөр. Бу, бу, бу барда дии. Бу сибэккиитэ турар. Бу сибэккиитин быһа эһэбин. Ол ыккардыгар бу сэбирдэҕэ турар уонна бу онноҕунан үчүгэй бэйэтэ кып-кыра туохтахпын кэлбит. Бу сып-сымнаҕас буолар. Ол иһин үчүгэй. Бу сэбирдэҕин эмиэ ылыахха иһин. Маннык. Эмиэ бу чыкайка. Мантыкабын ууга угабын, корневиҥҥа угабын. Чэ итинник процесс төттөрү бара турар, бара турар. Маннык. Ити аатын эмиэ хуруйабын, уутун эмиэ кутабын. Чэ барытын маннык гынабыт. Уонна били фуксиябытын көрдөрүөххэ, фуксиям ханна барда? Быһытарды. Бу, бу фуксия, например, бу мантыгата кыбыс кытаанах бу. Көстөн да бу. Сонообут уонна туох. Ону ылбаппыт. Бу кини эмиэ били салыбыраан үүнэр, ол иһин били хайаабат бу эмиэ хоннох бардаҕа дии киниэхэ. Ону бу мантыкатын ылабыт бу сымнаҕаһын. Эмиэ бу сибэккилэрбитин кырыйтааһабыт. Сибэккилэрбитин кырыйтааһабыт, мантыкабытын ылаабыт. Кыра стаканчиктарга кыстыыр до петуния диэбиттэр. Аха. Бу бу манныкка кыстыыр. Оттон улаатыа буоллаҕа дии, аҥа дьылыгын диэки. Бу көрөҕүн бу силиһэ барыта манна туолан хаалбыт буолар. Оччоҕуна киилэ аҥаардахха көһөрөн биэрэбин. Ээ, аха. Эмиэ онно көннөрү били туох бу мантыкабын кутабын. Бу микориза диэн били силиһин биһи силиһин туохтатаатыахпытын наада кыһын устата. Харыстаан. Элбэтиэхпитин наада. Силиһэ элбэх буоллар рассада лоҥ үчүгэй буолар. Бу микоризабыт. Бу быйыл микориза наһаа быраатым иин. Сөбүлээтим да сөбүлээтим. Быйыл хаҥа тутуннум. Бу мен фуксия бу сэбирдэхтээҕин арыы ыла түһэн бу сэбирдэх улаханнык наадыйбат киниэхэ. Бу маны эмиэ өссө арыйыһым чоболдон киниэхэ. Манна эмиэ угабыт, мантыкабытын эмиэ анньан кээһэбит. Вегетативнай диэн ханныктары истибэккэ хаалбыппын, баһаалыста быһаарын эрэ диэбиттэр. Аха, вегетативнай диэн сибэккилэр петуния да баар буолар. Ити ким петхуа бу эмиэ петуния курдук буоллаа дии. Уонна бидинс диэн ити саһаха сибэкки. Э, ити бидинспин көрдөрүм, ити бидинсин арыйа атын соҕус буолар, хэп. Бу ман э бу били туохпут, бирбиэнньикпит барахсан. Бу бирбиэнньикпит, бу наһаа үчүгэй олох. Ити миэхэ үүнэн ахай тураллар да. Киэргэтэр аххай. Бу иллаллар бу сабыс-саҥа саһаххайдар бааллар батта. Ону мин болдаан маннык гынабын. Хойуу боллун диэн. Бу маннык тутабын. Үстүүнү иин олордобун. Бу маннык. Үһүөннэри. Аха. Уонна бу эмиэ хиристэн быраҕатты, бу туһа бидэхтэн ыттээһэбин. Уонна эмиэ бу маннык умньаан ылабын ууга. Уонна мантыкабар уга эһэбин. Уонна мантыкабар маннык гынан. Бу мантыкаҕа буоргут арый туох оҕус буолуон наада. Влажный диэбит курдук. Сииктэх. Бу маннык аха. Бу кыстыыр, кыстатыаххын да иһин. Почва покровунан дьэ. Итинник буолар уонна били биидинспитин көрдөрүөххэ. Быйыл сөбүлээбит сибэккилэр. Бу туһанна. Ити той то чэпчэкитик үүнэр диэбитиҥ дии. Аа, бу олох үчүгэй. Быйыл хаҥа үүннэрбитиҥ дии. Аха, быйыл саҥа үүннэрбитим. Бу маннык араас өҥнөөхтөрө бааллар эбит. Чебайди. Кыргыбай. Так, бу биитин спит. Арый туох оҕус. Тонкай. Мана мен манна инньээххэ Чэ бу тураллар дии биитинстэрбит. Бу манны көрөбүт. Ону бу эмиэ туох барда дии ортоку били пасынок. Бу бала сибэккилээн эрэ. Бу сибэккитин эмиэ ылаһабын. Бу основной укпут барда, бу туохпут барда, бу эмиэ пасынок таххан эрэ. Бу манны да ылыахха иһин, манны да ылыахха иһин. Өссө бу өссө бу мантыын арыы уһуна эмиэ үчүгэй буолар. Бу, бу маны да ылыахтан наглядно үчүгэйдик көстөр гына. Кинилэр арыы уһун баан да көрүөххэ арыы уһун үчүгэй буолуо. Э бу сылдьар. Мүнүүтэ эрэ курдук хаалла, биэриибит бүтэрэ. Маны Аха, чэ бу биирдэспитин эмиэ маннык гынабыт дии. Маннык гыныахха, маннык гыныахха. Туох уратылаах диэбиккиний? Биирдинситэ. Олордорго туох уратытын эмиэ? Бу били синньигэс буол, ону хайа өттүттэн ылан олордобун диэн ыйытааччылар. Били сыалайдыы дуу эбэтэр эмиэ тугун дуу. Чэ бартын бу маннык гына баа обязательно били туохпутунан ыстарабыт, эбэтэр бу мантыкабытына чисто свет. Маннык гыннаххына кыһыны быһа ыалдьыа суоҕа буолла, бэйэҕэ тэрийдэниэххит суоҕа. Уонна били хаппахтаах этим, чөбө хаппахпына маны хаппахтаах эбин. Уонна чэ бу нэдиэлэ курдук турар. Ону көрүө буолла биир эмэ сэбирдэ маннык кып-кыратык маҕан таххыбыт буолар. Уонна арыы кыратык били сиигэ көппүт буоллаҕына, бу били энергияҥҥытын уонна ити фитоспориҥҥытын эбэтэр бу кими ханна барда? Тугу? Бу. Ох, ити барда. Аха. Дьэрэ эмиэ түмүктэ түмүктүүрбүт тиийэн кэллэ биэриибитин. Аха, көрөөччүлэрбит оттон элбэх бу сүбэни ылбыттара буолуо. Тамараттан быйыл хайыны быһа дьэ элбэх үбэни биллилэр. Кини тиэргэнин дьэрэкээн сибэккилэрдээх тиэргэнин көрдүлэр. Онон Тамараҕа махтанабыт. Өссө даҕаны бу курдук эмиэ эйиэхэ элбэх киһи кэлэрэ буолуо. Онон сүбэлэргин биэрэ тураргар, үллэстэ тураргар көрөөччүлэрбитигэр истиҥ эҕэрдэ сарсын үөрэх үлэ дьыла саҕаланарынан уонна кэрэни кэрэһэлии кэрэхсии сылдьыҥ диэн аныгыскы эфирга көрсүөххэ дылы диибит. Эһиэхэ эмиэ баҕарабын барыта үчүгэйэ.